Gusa nta kibazo n'ukuri. Ewe muhungu, evera. Ni gute? Bitega muhungu. Safi. Ya Kweli. ararose job ntikagiye kurima Asi n'amahoro je None ndigiye rwose mu gisagara. amasakoshi, kwese amasakoshi ugiye. Ndagiye guhiga akazi mu gisagara, sine nabikubwiye ko Kugira ngenda duze ari mu gisagara. ingozi. Kurya nabikubwiye. Niko ngiye. Shagenda shagenda. Ubu nyene ugiye kuramika, Ariya nawe ucisha. Oya simokane. Oya, nawe Ntabagira neza bahari. Oya, Wenda nawe. tutagaruka ku Je mugoroba ndigiriye mu uri gisagara. uvyimbye. Sawa, nta ngorane. Mbe ugenda ni. Jewe Eh, je eregitse. Eregitse. Eregitse urahiye. Ngo Je amaguru. ndigiriye ahubwo Bagenda bari. n'amaguru. Eregitse. Eregitsi. We nta gitsi ufise. Igitsi. Igitsintsiri. Igitsintsiri. Niyo modoka ya mbere igezweho ngaha mu Burundi. Chigito. Iyo ni Je y'abakene. ndagiye, Iyo ni bye, y'abakene. bye, bye. None ngo gomega imitwe yagushuha. Je ndiko ndihuta. None vera ubunyabwiye Sigira kuje vera. Ah, je Sigira ukwagwa ndagiye, mugabo. je ndagiye. Sigira ukwagwa. Kwagwa Basi je ahubwo nzobana ninagaruka. Naduhe n'ingazi basi Ngiye guhiga sigira Nawe amahera. niwagaruka. Ndazi wambaye akarato kameze neza. Mukamesuye Basha. n'ipantaro imwe njana gusenga. Basha uzoza. Eh. Wambaye bebe hengamiye nk'igwaye. Ntaco. Sawa. Agiye burya uzombona ugaca wifuza yuko twoza turajana mu muryango. Genda, genda uzosanga. Sawa. Sawa, ntari. Genda uzosanga. Eh nani ngaho bagiye mu muji rero. Suko bugenda mu minsi iza bugaca bugaruka. Mane worowa abantu baramukanya mu ntoke fresh. Ni gute Vera? Je ni fresh. Ndavuga ngo, ah cyane hariya jibyo ntabyonye. Kararyoshe. Oya byo ni by'abanyakirundi. Kararyoshe nukuri. Oya, reka. Jako wumve nawe. Oya jibyo ntabyonye. Biri gute mbega? Ni sawa nukuri. Ageze no gute ko nahera kuri hariya mu cyaro? Nuko naje kurondera akazi shana akabuzi. Kuva mu gatondo nyine nirera urya nawe. Sawa, urakuze Maze baba. byose ndaranga mwikane. Ye. Je naciye ndahatoka mane haje n'ahantu h'uburofa. Rero nza guhiga akazi mu Ngashaka muji. mwana utayeyo tuzotugire. Nza guhiga akazi mu muji kwera ata muntu akakurangiye. None ngashangire. Ndifitiye akazi n'akazi Ariya kawe. urabona hariya ni Rwanda rima nanje mama ubona ko ibyo byarananiye. Ubu nubwo nimbuze ati miburi buri basi. Kazi nyi mu gisagara muyo muce ngaha mu moji muraronka ibintu muza mumeze neza mwiyambariye neza. Abangene wawe munsi waje. Wakuma hariya nkeseri je hajya nawe umenga niho ufise ubuzima. Cyane, ndahangayikiye Nk'ivyo wa bigori murarya wagikuye ico cyoyo. Nibyo umugabo arakinguriye reka arengana. Sivyo ntavyo njya nkeseri. Gusa kararyoshe. Ndaguhera. Oya jivyo ntavyo ivyo ni ivy'ababona nyene bahariya. Tura ntibereye umusirimu none. None Vera. Yaba Jessica nifitiye n'itaci. Turabe. Oya reka ntiwicafuze wewe utanakarata. Turabe. Toka. Takarata. Ahubwo rero mbwira. Byagenze gute ugiruza? Jewe nuko naje kurondera akazi ngaha mu gisagara. Ariko kabisa ndabona byangoye gose. Nahinze ndabura. Uwonsabye weshe avuga ngo umukozi ngo aramwifitiye, umukozi aramwifitiye. Ntabwo icyo ngo ndatomba ibyo ndakubonye. Je nta kazi nziga kwera. Oya basi raba icyo umfasha basi na gitoya. Akazi. Ndanashonje ngaha ntumbone guca. Muragira igoro urashonje. None gashanya imana kirose uno mwanya usomwa kandi ryari. N'impuzu zawe ziri. Ibyo mbona ari zawe impuzu zawe. Ni impuzu. Kandi zimwe nziza. Yoga Zimwe nziza nukuri. Bijya bizana mu muti. Zirameshe. Oya reka. Nukuri zirameshe. Ibyo. Zirameshe nukuri. Oya si byaye zirameshe. Zisa neza. Unazisanga wewe urafise impuzu mese. Nanje ni Icyo nziza. kigoti ni no mu muji harashushe. Igoti ndayibika naje. Mengo uri umumotari ndaki. Nabaye nindi musi, he nindi musi iriyo. Yoga Ndabona none icyo mfasha muhungu. Akazi. Fasha shamfasha. Shaga nta kazi nziga kweri. Basi gena mwese amagashusho basi. Akazi. Gena amagashusho basi. Je naye mvuye gusuma. Sinzi ko nogenda nkaguha umushusho mugahomba. Kugira ndahakwereke mbwa pana ntuzuzane ibintu by'intuze. Oya, nukuri Ntuze ya. ivyayereyerere mu Ntuzi ko je ndi umwana mwiza. Nta kavuyo dukeneye. Oya. Iti icyo kigori rero hamwe uze tugende. Je nkungukiye ufise urwo rugori. Ndagiye mu kanevu. Eh. Oya ntaco. Oya, ntacyo. Yega eh. Nzoka mwijoro. Ah, yagenda nakurondera no gufasha kurondera akazi. Wenda ndazi ntawe menyereye no mu muji. Yego, uzoba ukotse. Saa tugende ntari. Rero wicara ku mikubu, uzicara ngaha. Sawa, ngenda gusubira imbere. None wari umuntu nagiye ndimo nakora ariko nta bana w'Imana. Wewe. Yawe wapi kweli? Yakira bura mucayi wana. Je nsanze ntuzacayi hano. Nsanze umushusho wahetse abana bagiye gushuye bawumaze. Ngo mambere benda maririza imboga. Mambere ndamarira iki gitoke. None uru rutsu rwose no kuwanyu. Sha wenda. Uko rutsu ruko mbona. Yeah. Cyane wewe wamenyere burya buzu bwo mu Kirundi bugize ivyatsi. Baze ko no mu muco ariko tuba tubaye. Twe nk'ubu twaramaze henane. N'ubu munyakirundi ntiburaguheramo. Sha twebwe ntumbaze, twe twibera ku matara ngaha, amatara aguma yaka. Sha ubwo urasha n'akazi kawe nkese. Iyi ni inkono. Yeah. Ni inkono. Inkono ibamo cyane wanyu. Twino dukoresha amani. None izi nkono? Yeah. Ikiya baragiteka mu ariya mu ntuzere. Ari iwacu. Barage kimwe muraki. Oya, iki ni ikintu baragitekamo. Si inkono? Aya reka. Je nkiyi niyo nshiramwo ibintu. Ubona hari nk'imivyiri iriko. Ubona hari imivyiri. Ni igikombe. Igikombe ni iki ufise? Bamenyereye kunywera mu ntuze ya mu bintu ntanazi hariya mu Kirundi. Mugabo Vera. Nukwenda gusaba ikintu kimwe. None wakuye he? Je sinakubwiye ko ari umubosi yandangiye akazi ngawe. Wabona tuza turakubitwa twirwa dukina ikarata. Uravyibuka dukina ikarata? Kasha ya byarato byanje barabindiye mu kamari. Oh, Barabindiye banoze. rimwe aheruka kugura bibiri. Barabintwaye, barabindiye. Oh, yeah, kana yaguze mu birambi wewe. Naguze mu birambi. Hajya aya. Nagujije ya mpene. Bashi byarato baciye babintwara byose. Yanditse mu mabuja ngaha rero nawe. Ebana aratekereza. Bamfata neza, nta miharanye, mbere je ntazonanyirukana kabisa. None ibi bintu n'amakara bashize? Yeah? Ibi n'amakara. Iri baryita irangi original. Irati? Irangi. Irangi? Eh. Irangi. Irate urarizi? Irate. Kurere, wowe kurere urakizi? Kurere. Nta naho noshirako amazi ntiryopfa kwe. Ahubwo Rero tubanza bicafuje. Oya, jewe ko ari ukuryotse aduha tuyotse, wewe wari ubizi. Uzonanje uzonzane nanje nkene. Eh? Uzozuransabira nanje ahantu hameze nk'uko. Ndabwira ibintu bisabwa: amashure hamwe n'imitahe. N'imitahe. Eh, wewe ndafise imitahe. Ndafise ikigori, ndafise ikigori. None ikigori niyo mitahe? None ndagwaye ku kigori, ntuco uransabira nanje? Oya, je navuga ko ibyo ntabirya. Raba agatoke turya. Ibitoke. Twe turya agatoke, pana ibigori. Ibigori birya abanyakirundi vyokeje. Nuwokimpana amahasi noki. Niko kabisa. Je nivyo bintu nzi. Ahubwo icyo cyayi kiraguhorerako n'akazi kawe. Reka twe tukinywa gishushe. Ewe, twe tukinywa gishushe kabisa. Wewe niwishinga ibyo hariya mu cyaro, nta kintu uzovamo. Uransabira ngaha, uzosabira. Mbeho ubu ntukirima? Ndarima, we nubona ko ngaho sehera abaho hose ndarima. Ubwacu ndi nk'umuzungu, je ndi nk'umuzungu mu ntoki, hapana bimwe baguhinda. Nje bituma muzashaha iwacu ukajya ibihene byinshi, ukaguma urabigura, ubirunda ubirunda. Yo, ihene imwe we bamwe ba protaze. Wewe ura protaze, umugore mperuka kumubitsa ihene zibiri, muga ntuzubivuge, uro ntuzubivuge. Namubikije ihene zibiri kandi zaranzimvye. Imwe nayiguze 60 60, kandi ari utwagazi wa mpuzu imwe za kijambere. Erega na Yozefu ngiya mpene afise ngo ni gwawe. Ahubwo niwe yabikubwiye? Eh. Kandi harya nawe azotuma ntatera imbere. Nanjye ndababitse utuntu mwibanga nco nzakubwira. Nk'uwo urazi ko umumere hariya mu caro nawe aca aguma ambwira ngo ndamurirako ibintu, ni kubera ntamucorera. Oya, ntaco, je nzanye uzoza urazima ndazigufatira abantu. Yo, hadi ushaka kuza no mu muji. Eh, bora ko nahabuze. Eh? Narahabuze. Nakubwiye ibisabwa, mugabo sha sinzi twe nta nuko ata mukozi dukeneye, nzoguma ndakubariza. Ninumva ahantu bakeneye akazi, nzoca ndakubwira. Eh, gusa urakoze, kuko je bino bintu biranakura, biraturira gose. Eh, imbwa ni igicoco mama ya. Je ndi imbwa none? None oya, bama bavuga ngo inkoko yo mu cyaro ngo ntitora mu Agenda muji. Umuntu sindi inkoko. Eh, oya. Je sindi inkoko, ndi N'akarorero. umuntu. None icyayi kikunaniye cyo mu muji? Oya, tora ubwo ndigiriye. Reka hasi nje ndaguherekeze. Si mara nari mpejeje nshinza izi mboga. None nkushikira nshikira. Shikira rero, je nakuzanye. Maze indwi yose ndara mwikanevu, none nce ndara hehe? Eh? Nce ndara hehe ubu na? Njye nurimenya, je icyo nkora ni ukuzogufasha guhiga akazi. Nzoza uraza saa sita ndaguha utwo kurya nyene, ukiza guhiga akazi. Ni naba nakarose, je nzoca ndakurangira, nta ngorane. Eh. Mbaraho n'umuntu arimo aradodanya ngace Ndabona kuraba umuntu. boss. Eh. Tugende nce ndaguherekeza, ndabigira ngarutse ibyo. Wewe, ibintu byo mu cyaro nibyo wishinga mama yangu. Je nakubwiye nibyo bikweto bibotse abe je numva ibyo bisandari ibyo bari bizanye mu muji. Umva, nzapenda kubareka bazi kuri mugenzi wanje wa kera kandi. None ushaka uzane ibyo mu cyaro, je ko ndi mu Oya. muji. Banza yumvirize. Je nambara utudiri Genda gusabe tw'amahera. serivisi, banza yumvirize, ndagusabe ikintu kimwe banza. Uncoreshe. Oya, sindagucoresha. Je ndavuze kwa muva hariya mu cyaro muze gucoresha, twe turi mu muji. Banza yumvirize basi. Ewa. Yarananzimvye muhungu, yarananzimvye, neguriye mu birambi. Ibyo bazaragirisha impene kwa ntuze kwa Oya, ndejana gusenga. Reka iryo urijana gusenga gahera. Bazi ngenda gusabe rero. Eh. Ntabwo nabafasi gusabira akazi mabuja wawe ko gukora basi isuku ngaha aya, nze ndakoropa ngaha. None je nk'ubu nyatse akazi, jewe ushaka kamerane? Nsabira basi uzobukora. Kamerane jewe? Kansabira basi uzobukotse. Ninda gusabira ki? Mbe nkora isuku ngaha, nze ndakora isuku, nze ndakora. Kubuzamu niko nkeka, kubuzamu niko nkeka wowe. Nabwo ndagashoboye, ntacyo. Reka ata muzamu. Nzi ko narera ibigori hariya kwa ntuze kwa manari. None mu muji waza ko warara nkaya mu wewe nta nkoho ufise. Ntaki. Nkoresha inkoni. N'abasuma bo mu muji urabazi. Wowe uja mu muji Genda kugira uraritse umusabire, inkoni genda umusabire. Nta ngorane uzobukotse, nzobishobora. Mawe je ndamusaba akazi nk'ubu yoca kubwira uje gukora mu gikoni, wiyumva jewe ko atubakamperanye. Oya, nta oya yeje aza. Nk'ubu urabona wowe urakuze kunsumbya, aciye avuga ati: "Wewe ni uzoza uraterura ibisafuriya bijya byo ku rubanza," kubera hano dukunda kugira urubanza. Aca avuga ati: "Wewe ni uzoza urasohora bijya bisafuriya," jewe ko bakabaye. Oya, ntaco, jewe no kurinze Gusa kuri jewe isuku, genda basuka imusabire uzobukotse. Ngaha Urazi rero kuri nzakora. uwiwacu nzo ndakoropa ngaho, sindakoropa. Uza uroza irangi ryo ku rupangu. Noza n'igipangu cyose, ndacyoza nyine cyose nk'uku uyu ari mavera kuri ngaho sije noza ndahakora, nta kibazo. Urazishakura umugenzi kuva kera, twarakubitana amabundi tugiye kuragira, tukosanya ibigori hariya mu mwonga n'agashara, abasha kinkorera nuko twabanye neza ashura bizi kinkoreresha uzobukoze. Kinkoreresha mfasha no gufashanya, mwana wa mama. Jewe kweri. Kimfasha. Inge mbanze mbaze mabuja numve ko Uzobukoze no kubuza. kubuza. Mbwa banza upfukame nyine niko gashaka. Rero mvuga witwa Eric nyine. Eric, ndwa Eric jewe no kuba. Mugo kazihinduka avuga igeze na nakubujije. Sinzosubira. Ah, sawa. Ubuzamu nta ngorane. Canke koza irangi. Byose ndabikora byose. Sawa, hinge ndamubaza. Mbe bijya birato nasize harya wabimeshe ko nje imbere? Ah, bijya je nabihanaguye nyine, narenze ko ari byo guhanagura. Hama wipfuza ko uje ngaha? Jewe urumva nayo mfise umujama wanje, umugenzi wanje basi, kubera iby'ubujama n'ibyo mu cyaro, urabizi ko twenyeye twavuye mu cyaro. Vuga. Aha ndafise umujama, umugenzi wo mu cyaro twahora nyene twigana, tuba ku gatumba kamwe, ari n'umubanyi wo muhira iwacu. Rero yari yaje no mu muji ashaka akazi, kandi ngaha urabona ko dukeneye umuntu azadufasha isuku ngaha mu rupangu, nanje ndapfunika nkahwera nahajya ko kw'iporotaye, azadufasha basi kuducunga kw'iporotaye, canke umubosi nyene aronka umuntu amugururira. Umva, ashaka akazi kameze gute? Arashoboye akazi? Yego, aragashoboye, aza arakora ngaho kw'iporotaye, akora n'isuku nyene, acungera nahajya kw'iporotaye ntagire abana baguma baza kutuderanja, canke yugururira bosi nyene nkageza mw'ijoro avuye, sinzi aba apfuye. Yego, ndamwizeye. Uvugisha ukuri? Ego, gusa gusa twomwigisha bimwe bimwe, nuko yavuye hariya ku gatumba, tukaza turamwereka ukuntu boza ku porotaye. Yego. Akoze nabi azohaguma ndakwirukane. Nkoze nabi? Akoze nabi we azohaguma wenda kwirukane. Kubera ari uzoba umwishingiye. Kandi wumva azoba yakoze nabi, aho urumva rero nanje akazi koba kamperanye. Ngo mumpamagarira. Ngenda muhamagare nyine, twari turi kumwe, ndamusize hajya kwi portail. Muhamagara. Rushaka itazi haguruka nze gusabira akazi wewe. Ibigoti, ibyo bigoti wewe uzoca ubita, ibyo bigoti uzoca ukura mwese ngoma uja namusabira n'umuntu. Mawuja ngo ubu rero namuzanye ubu washaka akazi. Nagiye kuzisiga hariya. Zacafuye mabuja. Wari kuzisiga hariya, niwombwira zizane mu ntoki. Reka, je nabonye abizana Natuguze uko nyene. menshi. No mwibarabara aje zifise uko None nyene. unzaniye umunyacaro ashika Natuguze menshi afukama mabuja. kubera. Nuko naziguze menshi. None woshika pfukama ndi mu rusengero mani, haguruka. Uyu muntu azoshobora akazi? Ehe, aca yicara. Oya, ngira no kubaha mabuja, twiwacu turubaha. Ndagashoboye akazi rwose, ndazi gukora, ndazi kuraba urugo. Ndazi no kuragira n'inka, ndabizi zose, ndabizi kubiragira. Waragiye kwa ndena kwa? Naragiye kwa mana ariyoye mu birambi no mu migose, naragiye kuragirayo. Hama ushoboye akazi kameze gute? Nshobora akazi k'ubuzamu n'ukuri. Ndazi no gucunga ibigori no gucunga abasuma hose, nzo byose nzobicunga, nta n'umwe azokwiba mbo ndi ngaha. Ah, nta bigori dufiseho, ndaguha kubuzamu ubwo. Urakoze, Cunga urugo. Urakoze mabuja, nanjye nzorucunga n'ukuri, urakoze. Urakoze cyane, urakoze cyane n'ukuri. Hama nawe nkazobura ikintu mu rugo, sinzobibaza uyu, nzobibaza wewe na wamunzaniye, uriko urumva? Je ndamwizeye n'ukuri. Gusa rega hari igihe bageze mu gisagara baca bahinduka, atari nkanje naciye mu musitari nyene, kirabizi ko nguma nyene nitwikira ibintu vyinshi. Imisosi nyene yagushitse. Oya, rega maje twe hariya tuba twarabuze indya, bazi indya hariya turara ubusa, hari igihe nk'ubu ndazi harimo n'inzara niyo umutesheje hariya ugatumba. Mbwa twe twaje nyene turi abasitari dufise amahera, so nyene nta kundi, je ndamwisinye. Je ndamwisinye kwe ntazokonona. Hama we witwa gute? Jewe mabuja, je nitwa Eric. Bo. Nitwa Nyabenda Eric. Urafise karangamuntu? Karangamuntu ndayifise n'ukuri. Ego, ndayifise kwe, ndayifise. Hama genda umwereke ibyo aba arakora. Ntari naze nyene tugenda. Mabuja, urakoze cyane, urakoze cyane. None ndiri gotazo zararyambara. Urakoze cyane. Hari irindi goti. Nimwe wa undi yagenda ubwa mbere yarisize. Ah. Urakoze cyane. Sange ce ndarimuha. Urakoze. Abanyakirundi nabo ntiyatana.